Voilà, c'est tout. Non, SNCF, gros. Tu prends combien? Ouais, je crois que j'ai déjà mon salaire ou quoi? Non, y'a rien. Wesh. Non, je prends bien. Voilà, méchant, je prends bien. Mais là, c'est Miami, c'est OP? Inch'Allah. Voilà, on change. En plus, j'ai branché les humains, tout ça, il y a plein de gens qui sont chauds. Voilà. Et ouais, c'est-à-dire juste préparer vos 10 balles. Vas-y. Moi, ben, ouais, j'ai 10 balles, frère. Ouais, j'ai 10. Ah, Dédé. Je t'ai fait. Ouais, allez, non, c'est vrai, t'as raison. Non, c'est pas mon sang. Non, mais si on veut bien profiter, bien kiffer, tout ça, Voilà que c'est vrai. on sort les 10 balles, comme ça on prend une grosse loque, tout ça. Voilà que c'est vrai.